Mejuah-juah man banta kerina, senina ras turang, keluarga besar GBKP Cengkareng. Jumpa ka kita i bas PJJ-nta minggu enda, tanggal 2 seh 8 Agustus 2020. Senina turang, mari ras kita ertoto, sipindo gegeh ras kepentaren i bas Tuhan nari, i bas kita ngorati katana, ras kita ertoto. Ipuji kami dingen isembah kami Kam, Dibata kami si melias, si tetap ngarak-ngarak kami alu kuasa si mbelin i Surga nari, semaka kami banci seh ku bas paksa enda, i tengah-tengah kecibal pandemi COVID-19, kami megegeh, ngasup denga kami dalani wari-wari kami. Melala perbeben si jadi, tapi tetap tergejap man kami kuasa Tuhan si la pernah nadingken dingen ngelupaken kami. Bujur melala Tuhan, jumpa ka kami i bas PJJ, aminna pe ilakoken kami enda tengah-tengah keluarga kami, i rumah kami masing-masing, lenga kami banci jumpa i bas situasi enda. Tapi tetap nge kuasaNdu erdahin i bas kami. KataNdu ate kami, orati kami. Kam si mereken gegeh man kami, gelah ngasup kami ngalokenca dingen ngangkaisa, bage pe guna naksikenca. Ngerana Kam kepak kami, o Tuhan, enggo sikap kami kerina ngawan ni perpulungenNdu, guna ndatken kejuah-juahen erpalasken kataNdu. Terpuji Kam, i bas gelar Yesus. Haleluya. Amin. Senina turang, salam sehat dari kami. Puji Tuhan, kita tetap menjadi orang-orang yang melaksanakan kehidupan dengan manis, walau di tengah-tengah kepahitan. Kita tetap menjadi terang di tengah-tengah kegelapan, dan kita tetap berjuang walaupun kita penuh dengan luka-luka. Mari sibuka Pustaka Si Badia, Imamat 19 ayat 1 seh 3, bage pe iumputi kari ku ayat 32. Sekali nari, Imamat 19 ayat 1 seh 3, bage pe ayat 32. Ogeken kami, ikataken Tuhan man Musa, gelah ipesehna man perpulungen kalak Israel bagenda, "Badialah kam erkiteken Aku, Tuhan Dibatandu, badia kap. Kerina kam arus mehamat man nande ras bapandu, janah arus nginget wari Sabat. Bagi si enggo Kuperentahken, Aku kap Tuhan Dibatandu." Jenari ayat 32, "Mehamatlah man kalak si enggo metua, janah pehagalah Aku, Aku kap Tuhan." Amin. Senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus, tema PJJ-nta sendah ikaitken ras hari ulang tahun Saitun, 15 Agustus, 29 tahun. Mehamat man si enggo metua, menghormati orang tua. Senina turang, saudaraku yang terkasih, ada satu cerita ya, cerita tentang anak durhaka, namanya Malin Kundang. Malin Kundang ini terkenal di Sumatera Barat. Seorang pemuda yang tinggal bersama ibunya. Bapaknya sudah lama merantau dan belum pulang-pulang. Suatu hari Malin Kundang ini ingin merantau karena dia melihat seorang temannya merantau dan pulang menjadi orang kaya. Jenari, ia pindona izin man nandena gelah berkat ia ku kota, gelah banci kari ipesikap perekonomian, nina bagenda. Dengan berat hati, ibunya mengizinkan dia. Malin Kundang pergi meninggalkan ibunya dan Malin Kundang pergi ke kota besar menggunakan sebuah kapal. Dia memang seorang pekerja keras dan kemudian dia berhasil. Dan Malin Kundang menjadi orang yang kaya, bahkan mempunyai kapal dagang. Dan dia menikah dengan seorang anak saudagar kaya. Suatu hari, dia kembali ke kampung halamannya, dia bawa istrinya. Jelas, Kedatangan Malin Kundang ini kan diketahui oleh semua masyarakat, disambut, termasuk ibunya yang sangat rindu sekali dengan dia. Jadi ibunya juga ikut menyambut dan orang-orang juga memberi pujian kepada ibunya. "Hebat kal kam me, anakndu enggo bayak kal, gundari mulih ia, marsialo-alo, sirem ia, megah kal akapna, radu ras kerina kalak kuta ngalo-ngalo anakna." Tapi kenca seh Malin Kundang enda ndai ku kuta, me bage, nande enda ndai ikut ngalo-ngalosa, "Anakku, tedeh kal ateku kam," dakepna atena, kepeken Malin Kundang enda malu. Dan dia tidak mengakui ibunya yang miskin itu. Dia menolak ibunya yang terlihat tua, ya, dan renta. Ya, kemudian akhirnya si ibu ini pun menyesal, berdoa, menangis, ya, dan Malin Kundang dikutuk. Dia menjadi batu. Jadi namanya Batu Malin Kundang. Ini terletak di daerah Air Manis di Sumatera Barat dan menjadi objek wisata bagi para turis. Ya, oke. Ini memang hanya cerita. Tapi itu menunjukkan bahwa penghormatan kepada orang tua itu menjadi sebuah keharusan. Apai ka kita selaku kalak si tek, ya, kalak si enggo mereken kegeluhenna, ngaloken perkuah ate Dibata. I bas Pustaka Si Badia jelas ikataken bahwa mehamat man orang tua, menghormati orang tua, itu dalam rangkaian hidup dalam kekudusan Allah. Sinen Imamat 19, ya, nina i jenda i bas ayat 2, gelah ipesehna man perpulungen kalak Israel bagenda, "Badialah kam erkiteken Aku, Tuhan Dibatandu, badia kam." Baru ayat 3, "Kerina kam arus mehamat man nande bapandu." Jadi, mehamat man nande bapa itu sama artinya kita hidup dalam kekudusan Tuhan. Jadi, kehamatenta man orang tuanta enda harus dikaitkan dengan iman kita, kinitekenta. Adi lang, lo kita ngasup, la kita ngasup. Apai ka? Ya, maaf saja, mungkin orang tuanta enda enggo metua, enggo renta, ya, enggo lanjut kal usiana, enggo ka sakit-sakiten, jenari ya maaf, mungkin lanai kai pe lit buatenna, ya, bisa sulit. Sulit. Ya. Jadi, mehamat man orang tua harus dalam rangkaian iman kita. Adi lang, lo kita ngasup. E maka, nina Pustaka Si Badia, kehamaten man orang tua e perintah. Perintah Dibata. Radu ras ieteh kuah Musa iperintahken Dibata i bas kitab Ulangen bindu 5 we bage, 10 pedah Dibata si ibereken man Musa, salah sadana e mekap harus mehamat man orang tua. Mari sinen i bas kitab Ulangen bindu 5 ayat 16. "Hamatilah nandendu ras bapandu, enda me perentahKu, Tuhan Dibatandu, gelah mejuah-juah janah cawir metua kam i bas negeri si Kubereken man bandu." 10 pedah Dibata salah satu adalah mehamat nandangi orang tua. Jadi senina ras turang kekelengen ni Tuhan Yesus. I bas PJJ-ta sendah, ibabai kita ncidahken kehamaten man orang tua. Jadi, lit piga-piga hal si ateku peseh man banta, cara mehamat man orang tua. Pertama adalah i bas kitab Kuan-kuanen 23 ayat 22. Kitab Kuan-kuanen 23 ayat 22. Nina bagenda, banci siperdiateken, "Begikenlah ranan bapandu, sebab adi la erkiteken ia, labo kam lit. Kune nandendu enggo metua, cidahkenlah maka meherga iakapndu ia." Yang pertama berarti begiken orang tuanta, nande bapanta yang memperanakkan kita. Adi la erkiteken ia, kita la lit nina. Jadi menghormati orang tua, begikenlah ia. Ya, aminna pe kataken, ya, entah menurut kita lah ya, mun lanai sendalanen bagelah perkataan orang tua ras perkataanta, karena kita sudah mungkin maju, orang tuanta masih selalu berpikir kepada masa lalu, gua nai i kuta, gua nai sekolah, la ka erselop, nda ka, guana ia erdalan ku sekolah, ya. Banci jadi memang tidak nyambung kata orang muda, ya. Nyambung tidak nyambung, hormatilah mereka, sebab nina Pustaka Si Badia, adi la erkiteken ia labo kam lit. Karena dia yang memperanakan kau. Jadi yang pertama, menghormati orang tua adalah dengarkanlah dia. Yang kedua, boleh kita lihat sebentar di Amsal 19 ayat 26 ya. Amsal 19 ayat 26, nina ka bagenda, cara menghormati orang tua adalah, ya, Amsal 19 ayat 26, kalak si nakiti dingen nulak orang tuana, e me anak si njuruken si la lit kiniulinna. Ola juruken orang tuanta. Adi ateta mehamat nandangi orang tua, ola juruken. Kata juru di situ maksudnya, ya, jangan menghinakan orang tua, jangan mempermalukan orang tua. Bage. Aminna pe orang tuanta, ya, lala bagi jamanta bagelah. Peruisna pe bancilah bagi kita. Pake si enda nande, pake si enda bapa, ningen la nikapna pas, la nikapna nyaman. Aku enda saja, me banci bage nina. Talawes kita ras orang tuanta. Nina Pustaka Si Badia, ola juruken orang tuandu. Jangan sakiti hatinya. Itu yang kedua, adi ateta mehamat nandangi ia. Jenari si peteluken, i bas kitab Kuan-kuanen 30 ayat 17. Kuan-kuanen 30 ayat 17 nina bagenda, ya. Ini untuk setiap kita kalau mau menghormati orang tua, ya. Kuan-kuanen 30 ayat 17, kalak si la ngergaken nande ntah bapana si enggo metua, bujur nge adi iambekken pe ndarat gelah matana itagut ka, jenari bangkena ipangani rajawali. Keras ka kal bage. Jadi jika ada orang yang mengolok-ngolok ayahnya, ya, yang enggan mendengarkan ibunya, la kapna, ah, nggak nyambung papa dan mama, lanai cocok, lanai kita sejaman, lanai selevel, kira-kira gitu kan. Sampai kata Alkitab, orang seperti itu patut dia dipatuk gagak dan dimakan rajawali. Jadi, enda me telu hal si harus sicidahken i bas kita mehamat nandangi orang tuanta. Janah si penting enda me perentah Dibata. Perentah Dibata. Ya, jadi la banci lang enda. E maka mari senina ras turang, radu ras kita banci encidahken kehamatenta nandangi orang tuanta. Terlebih i bas ulang tahun Saitun si pe-29-ken enda me bage. Ya, bancilah enda perban sangana pandemi lah ningen, ya, sulit ninta jumpa, sulit pe jumpa ningen genduari teknologi informasi banci-banci tejumpa. Ya, arah video call, banci sidahen kita arah video e. Ya, bage, ntah tep-tep wari pe kita banci rusur berhubungen, ya, nungkun kabar berita orang tua, ntah pe nungkun enggo nge ia man ntah lenga, ntah nungkun enggo nge panna tambarna ntah lenga, ya. Itu kan perhatian. Jadi orang-orang tuanta e perlu perhatian, ya. Selama ia ka ia perlu ke pemerintah kal, kai nari kin dia perlu. Nah, karena pe enggo kari iban sukat-sukatna, lanai kai pe banci panna. Ntah si baba pe dalan-dalan, lanai bo kari ngasup nahena erdalan dauh. Bage, lanai bo melala keperlunna. Jadi, saya melihat orang-orang tua ini perlu perhatian, perlu sapaan, perlu senyuman, perlu didengar oleh kita. Jenari ka pe selaku anak kita me bage, gelah malem ate orang tua menjaga rusur lagu langkahta, adi si enggo erjabu, ola ka kirubat-rubat. Ola kai pe aduken, enggo ka bagenda kelandu ndai, enggo ka bagenda permenndu ndai, latih akapna. Cukuplah enggo ipejabuna kita bage, atur rumah tangganta, ya, atur ola ribut. Ajari ka anak-anak e pe mehamat nandangi ninina. Ya, memang nenekmu nakku erbelo ia. Megara tanna, megara biberna. Itu nenekmu nakku. Itu mamaknya mama, itu bapaknya mama. Ituriken. Gelah kempu-kempu e pe mehamat ka ia nandangi ninina, bage pe bolangna. Jenari si penting ka pe, senina ras turang, adi kita mehamat nandangi orang tua, me bage Dibata pe mereken janji man banta, gelah gedang umurndu. Gelah gedang umurndu. Gelah kai? Gelah i bas sada paksa pagi kita pe ngenanami kiniulin anak-anakta i bas umurta enggo gedang e. Jadi, kita juga ikut menikmati masa tua dan mendapat penghormatan dari anak-anak kita. Jadi, kai si nilakuken kita ku orang tuanta, itu nanti akan kita terima. Panjang umurta me bage. Panjang umurta kan kita jadi tua kan. Kita punya anak, kita punya cucu. Jadi, e ka pagi dikembalikan menjadi kehormatan dalam hidup kita. Jadi, mari senina ras turang, i bas kita merayakan ulang tahun Saitun enda, ayo kita buat sesuatu untuk orang tua kita, ya. Si lit denga tah pe lanai lit, ya banci saja nandangi kerina orang tuanta, sebab melala orang tuanta si genduari enda lit, ya. Ku je sicidahken keleng ateta, kehamatenta, ertoto kita gelah kerina kita banci tetap mehamat man orang tua, jenari pasu-pasu Dibata pe tetap lit i bas kita. Jadi Dibata masu-masu kita, i bas PJJ-nta sendah, janah tetap semangat, salam sehat, salam sejahtera, janah Dibata mereken man banta kengasupen mentasi wari-warinta. Jenari man bandu kam orang tua kami, kerinana i japa pe kam ringan, sehat kam nande bapa kami, bibi bengkila, mama mami sehat kam, malem atendu, maafkan kami, maafkan kami. Jika kami masih belum berkenan man bandu, ola tama-tama ukurndu nandangi kami, nande bapa kami. Ya, keleng ate kami kam, keleng kal ate kami kam. Mon-mon, perban situasi ras kondisi kegeluhen enda, lanai tempana kami sempat, la ngadi sempatken sempat nge. Jadi maafkan keegoisan kami, maafkan kesibukan kami nande bapa. Totokenndu kami gelah kami pe ngasup tetap mehuli mehamat nandangi kam. Gelah sada paksa pagi metua kami, panjang umur kami, kami juga akan terima kemegahen, kehormatan, kemalemen ate arah anak kami, ntah pe kempu-kempu kami. Terpuji Tuhan Yesus, ras kita ertoto. Bapa kami si melias, kataken bujur kami man bandu, i bas PJJ sendah, kami diingatkan menghormati orang tua, dan itu adalah perintah-Mu. Dan ketika kami hidup dalam iman kamilah, maka kami mampu melakukan itu. Dan biarlah kuasa Tuhan bekerja di dalam kami, melalui kami, orang-orang tua kami tetap sehat, orang-orang tua kami tetap merasa bangga atas keberadaan kami. E maka Tuhan, jujurkenndu kuasandu man kami kerina, gelah kejuah-juahen kesangapen jadi sikerajangen kami. Bujur Tuhan, terpuji mulia Kam, serasa lalap. Haleluya, haleluya. Amin. Senina turang, bage me PJJ-nta, Dibata masu-masu kita kerina. Shalom.